's Paradies. Do mähne als die dumme Leit, wer Biecher schreibt, der wär gescheit. Ich hab emol e Buch geles, des war en kolossale Käs. Do hot em ener aagelo, dass mer fascht grie wor is un blo. Er hätt's berechent un gemess, wo's Paradies als wär gewest. Am Euphrat hinne bei de Türke, dort deet mer's heitzudag noch merke. Er hätt Beweise zur Genüge. Des heeßt mer doch die Leit betriege. Wer so en Käs schreibt, is meschugge. Me braucht die Landkart aasegucke, dann sieht mer glei, 's war nirgends als in unsre liewe, schäne Palz. Dann, uf de ganze Landkart is keen Placke mehr so lieb un sieß, mit griener Farb hibsch aagestrich. Wann mer ner hieguckt, freet mer sich. Ajo, de liewe Gott, der lacht noch heit, wann er sei Palz betracht. Dann vun de Schöpfungssache all is die am beschte ausgefall. Do hot er mehr sei Kunscht gezeigt als an ganz Afrika vielleicht. Un wie die Welt ganz fertig war un alles schä un wunnerbar, do saat er mit me stolze Blick: „Die Palz, des is mei Meeschterstick. Me merkt, dass ich allmächtig bin. Do mach ich's Paradies nei.“ Dann hot er, schneller wie mer glaabt, de erschte Mensch zurechtgebappt aus echtem Pälzer Grund un Boddem un hot em eigeblos sein Odem. Dann hot er fer de Adam a die Eva noch gemacht, sei Fra. Kee Wunner, wann mer heit noch froh is, dass iwwerhaupt die Palz ner do is. Na, Gott sei Dank, mer hän se jo, sunscht wären jo kee Mensche do. Ihr liewe Leit, zu Adams Zeit, do war's doch schänner noch wie heit. Do is de Adam stunnelang mit seiner Fra spaziere gang, zum greeschte Deel im Westrich als, nur sunntags in de Vorderpalz. Drum, wann ich an die Zeite denk, krieg ich vor Ärger fascht die Kränk, dass unserenner heit erscht lebt, wo's so e Lewe nimmi gibt. Heit hoscht de Erwet un hoscht Lascht, dass de nur was zu beiße hoscht. Un oftmols muss mer Knoche knawwere un Kaffeebrie enunnerschlawwere. Die Leit im Paradies, die hän, was Hunger heeßt, noch net verstann. Die sin als uf die Bääm gekrawwelt un hän do als des Obst geschnawwelt un immer nur vum Allerbeschte, nur feine Äppel, Beere, Keschte, Orange, Feige un Zitrone, Banane, Mandle un Melone un noch viel Sorte prima Obst, wo em jo heit des Maul noch dropst. Nur in de Mitt vum Paradies, do wo vielleicht heit Lautere is, do war en Baum, ganz dick un breet, mit Äppel erschter Qualität. Do sacht emol de liewe Gott: „Die Äppel sin eich streng verbott. Un wann se noch so lieblich glänze, do dierfen ehr ken eene strenze.“ Die Eva awer war e Fra, wie heit noch all die Weibsleit a, un 's dauert werklich gar net lang, do is se an die Äppel gang. Wer christlich is un religiös un sunntags in sei Kerch geht, weeß, wie dann die Mensche do devor vun Gott enausgejagt sin wor. Jetzt is halt nix mehr dra zu mache an denne ehre dumme Sache. S Paradies is halt verlor un des is werklich schad devor. Die Palz is zwar ach jetzt noch schänner als all die annere Herrelänner. Un in de Palz, do sin noch heit die schänschte un die strammschte Leit. Un nirgends is es Obst so sieß, s is awer nimmi s Paradies.